tanah laut. Nah itu supaya pian tahu. Nah juga yang ulun hormati tokoh masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, teman-teman grup Maulid Habsyi rasa pinandu nama bubahan pian ini. Pinanya kada berganti mang baju mulai malam. Nah kita doakan mudah-mudahan bajunya bertambah. Jadi tahun kaina berataan bajunya putih, baju bakondang berataan. Ulun rencananya malam ini anak bakondang, cuman belum cari itu gulagai berapa mana kan? Nah, tinggal di mana? Tinggal di majelis bisa juga. Jadi luar biasa kawan-kawan kita dari grup Maulid Habsyi ini anu-anu orangnya sudah berselawat lawan Nabi. Nah, jadi mudah-mudahan sampai ke Tuhan enak berselawat kepada Nabi Muhammad SAW. Nah, juga ada yang ibu-ibu yang ulun muliakan, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala pada malam hari ini 6 nyata masih hidup. Itu aja dulu, biar hutang banyak yang penting hidup, itu aja sudah. Nah, daripada kalau bisi hutang tapi mati, ayo pilih mana dia. Nah, bisi hutang tapi hidup, kalau bisi hutang tapi mati, pilih mana? Pilih hidup, kalau bisi hutang. Nah, itu pada tahannya enggak dia kalau. Nah, jadi kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala malam hari ini masih hidup sehat, alhamdulillah. Cagar makanan kita ini, amin. Jadi kita syukuri hidup ini luar biasa. Banyak orang nanggalingan pada malam hari ini. Mohon kada percaya datangi rumah sakit Bu Yasin. Hitungi berapa orang yang diimpus, berapa orang yang ditempeli kabel mengabel dadanya. Mohon kada percaya lihat di ICU luar biasa. Behinak aja ngalih. Alhamdulillah wah ini kita kada sing ampihan behinaknya. Nyaman behinak. Kadang-kadang masuk lewat hidung, keluar lewat muntung. Sepalik-palik lewat belakang, kadang-kadang luar biasa. Saking nyamannya behinak itu nah. Los padahal masuk lewat hidung, keluar lewat belakang, selangnya mantap benar. Nah, biar syukuri itu. Jadi nang angin lewat belakang itu pun yang harus syukuri dalam hidupnya. Bahasa Banjar itu napak kantutnya rezeki luar biasa dari Allah. Pian samping lu karba kantut gambung warung bantian. Mangga percaya kembali ya. Sehari aja karba kantut yang pada sehat kita ini. Orang itu nah kalau imbah operasi boleh makan, boleh minum, itu syaratnya satu, napa itu kantut. Dia kantut ini rezeki yang sangat luar biasa. Oleh karena itu jangan dibuang sembarangan. Dinikmati seorang. Jangan terkena berhambur ke sana kemari. Apalagi bebinian bilang ya Allah, laki raum laki. Kawan laki ya anak bekantut beda jauh sedikit jadi itu rezeki itu kadang-kadang kita memang kita pikirkan dalam hidup ini rezeki itu duit itu aja rezeki. Padahal rezeki ini luar biasa. Aduh saya jauh-jauh di awak kita nang kadang-kadang kita anggap rezeki itu ternyata luar biasa. Ulun bisi paman si itu karena kau bekantut dibawa ke Banjar operasi luar biasa. Jadi syukuri biar hakun berduit kah tapi kada bisa bekantut atau bekantut terus tapi kada berduit. Nah itu ada juga pertanyaannya. Nah gimana itu ada di ustadznya ini aja. Jadi kita ini dalam hidup apa aja itu disyukuri. Banyak nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang diberikan kepada kita ini. Apabila kita hitung-hitung kada cukup kesan hitung ini. Ranting-ranting pohon ini jadi penanya ibaratnya nih. Lautan itu jadi tintanya. Gasan menulis apa? Gasan menulis dari nikmat Allah yang diberikan kepada kita ini. Wa in ta'uddu nikmatallah la tuhsuha. Mun pian-pian berataan hendak menghitung nikmat Allah yang telah diberikan, maka tidak akan pernah bisa terhitung. Walaupun semua ranting ini habis, jadi kenanya lautan tu karing, kada cukup gasan menghitung nikmat yang Allah berikan kepada kita ini. Nanti behinak gratis ya. Jika kena COVID semalam, satu gas itu satu apa namanya oksigen itu luar biasa harganya.
larang dia. Kita nih alhamdulillah keluar masuk gratis, mata bisa bekedip alhamdulillah, tangan masih bisa bergerak, batis masih bisa melangkah, maka tampulu awak ini masih kawa bergerak, masih kawa sehat awak. Ayo banyak beramal kepada Allah Subhanahu wa taala. Supaya apa? Supaya kena di saat batis kita sudah kaku, tangan kita sudah kaku, awak kita sudah karas, maka kada kawal lagi kita. Hanya satu pilihannya, julung lawan guru hipmi aja lagi sudah. Dan maka itu jangan cocok badannya. Dia. Kita 60 hidup aja. Kadang-kadang kita nih tak pikir nih. Mon sehat kada ingat, makanya ujar Allah Subhanahu wa taala salah satu nikmat yang ujar Rasulullah itu di akhirat kena nikmat yang pertama kali ditakunakan kepada manusia apa? Nikmat sehat lawan nikmat luang waktu. Mau ditawari ke majelis macam-macam tuh. Ke majelis ulun hauran biar. Ke majelis ulun antar bini macam-macam aja. Biar. Jadi kita ini tampulu masih diberikan kesehatan oleh Allah, kita buktikan, kita gunakan kesehatan ini karena kesehatan ini karena salah satu enam paling pertama kali ditanyakan oleh Allah Subhanahu wa taala di akhirat kainan. Jadi mudah-mudahan sehat badan-badan, amin. Mudah-mudahan kalau ada nanggari disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi syukuri badannya. Salawat dan salam kita aturkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Luar biasanya kita di penghujung bulan Maulid. Artinya apa? Ada jaminan bulan Maulid tahun kena kita kawat mengadakan acara kumpul-kumpul kayak ini. Makanya tampulu masih sisa sedikit beberapa hari lagi bulan Maulid nih. Mun kada salah Rabu habis, mun kada salah. Karena ulun hari Kamis ada jadwal lagi. Itu cuma minang duit urusan lain aja. Mereka pun Ustaz nih malam berapa nih? Ada tahu gitu. Cuman nang nyata hari Rabu pagi ulun ada jadwal terakhir. Ada juga nang minta malam ini menelpon Ustaz malam Jumat kawakah meisi wadah ulun. Ampun maaf, ulun sudah janjian lawan bubuhan bendungan biar. Mudah-mudahan kan cocok Dimo mendengarkan ulun malam ini mudah-mudahan rasa rami mendengarkan rasa bahagia mun kurang rami dua ketajunan kita berada di bendungan gitu rami. Kadang-kadang orang tuh berceramah cari nang rami anak perlu itu nonton Sule aja kan lawan Andre lawan Wendy situ dilihati. Jadi kita ini kagak usah kalau mau maulidan itu mencari nang rame paling kadang nang kanyang gitu nang kayak apa sih kira bahagia hidup makaruk ada makanannya cukup sudah itu. Cuman mengkawa ada juga hiburannya karena kita ini malam gitu. Sudah jam 10 kurang 10 ini hendak berapa jam dia kita kurang dulu nih. Hendak jam 11, ayo jam 12, ayo jam 1 ulun indah. Kita insya Allah kita jam-jam setengah 11 lewat 40 menit, setengah 11 lewat 40 menit. Jam berapa nih toh? Jam 11 lewat. Ujung-ujungnya sawat basi ini buah. Jadi kita harus banyak-banyak. Kalau pemaulidan ini sekedar mengatakan ngarannya aja memperingati itu mengingat-ingatkan karena untuk menjalankan sisanya itu otomatis mungkin kurang datangi ulun ke majelis di malam Rabu situ datangi atau majelis guru ini ada di sini kalau ada salah di Jaya ada juga di situ tapi ibu-ibu bapak-bapaknya harus umpatan kecuali bapak udah ngapun dia situ. Jadi kalau hendak nang puas hendak nang ibaratnya kontinu terus menerus itu ada di PTP di masjid PTP insya Allah ulun setiap malam Rabu waktunya maghrib lawan isya aja kita tuntungan sudah itu bermajelis. Nang ulun baca wah ini tafsir banyak semalam sudah ada tafsir Yasin sudah tuntung. Kenapa Ustaz Pian baca tafsir Yasin? Karena kita ini tiap hari kada terpisah lawan Yasin melahirkan Yasin mati Yasin
3 hari Yasin, 7 hari Yasin, 100 hari, 1000 hari Yasin, berselamatan Yasin, Yasin terus kita nih. Cuman kadang kada tahu kisahnya napa Yasin itu. Apa garang isinya Yasin itu? Kadang kita kada tahu. Lalu ulun bacakan tafsir Yasin, isinya napa? Sudah tuntung tafsir Yasin sudah, tafsir Waqiah sudah, tafsir Al-Muluk sudah. Kenapa gara Ustaz kita nih lawan perguruan kita disuruh baca Yasin, baca Waqiah, baca Tabarak, itu gunanya apa? Fadilahnya apa? Kalau Yasin itu fadilahnya untuk memperlancar urusan kita, menyehatkan badan kita tuh Yasin. Nang kedua Waqiah panggunanya apa? Waqiah ini untuk memperlancar rezeki. Anak Sayyidina Utsman itu berbinian. Ketika itu ditanya oleh sahabatnya, wahai Sayyidina Utsman, mun pian meninggal kayak apa anak pian yang berbinian ini mencari makan dan macam-macamnya? Apa jawaban Sayyidina Utsman? Aku yakin, aku kada ragu sedikit pun, karena anakku nang berbinian ini inya selalu mengamalkan surah Al-Waqiah, maka abadan itu apa ngarannya bebas dari al-faqah. Faqah itu artinya miskin, fakir, abadan selamanya ada bakalan tak fakir, ada bakalan miskin. Amalannya apa? Surah Al-Waqiah. Terus Al-Muluk pan Ustaz, Al-Muluk itu gasan apa gunanya? Gasan kena menjaga kita di kubur, menjadi kawan kita di kubur. Gasan napa? Kita awak sehat, urusan lancar, cuman kada berduit, nuyuh juga. Iya tuh nasihat awak, tapi kanker kantong kering, takbir gini aja rasa nang liot, Allahu Akbar, jangan. Coba menembak begajian itu kemudian takbir nang mantap banget, Allahu Akbar. Itu begajian itu. Menampilkan duit tetapi ada bilang dia Allah. Cuman apa guna sehat awak, urusan lancar, duit banyak, disiksa di kubur, parah ya. Makanya harus lengkap 3 ini diamalkan, Yasin, Waqiah, Tabarak setiap malam. Wah banyak benar saja itu nyata banyak kita kada biasa. Kami di pondok itu sebelum jam 6 sore itu wajib habis dibaca. Dan syarat lulus pondok bahari di Al-Falah, belum bahari di Al-Falah Putra. Nyata maulah putri. Al-Falah Putra bahari di Ulin, di landasan Ulin. Haji Mu'alim Muhammad Sani. Beliau tukang mendirikan Al-Falah itu. Bahari di situ 6 tahun alhamdulillah tuntung. 6 tahun. Kalau guru Hairul Anam itu enggak ada salah 5 tahun tuntung jadi sekitar sini itu. Malam Kamis terus majelis sini itu sesekali barang kepulai hari. Ulun rancak yang melihat perubahan pian kepulai hari, cuman jarang melihat yang majelis para ulun. Kemana kepulai hari? Kemuka kodim. Kira majelis guru sobeki sekalinya apa? Pasar malam hujan. Malam kalinya. Mun kepulai hari tujuannya itu usahakan piannya teparak lawan kepulai hari. Mun kada usah jauh-jauh pian, mun kada salah ke malam Rabu pas ulun majelis 2 itu para guru himni ada Ustaz Abdurrahman pengajian. Dia kalau guru malam Rabu gitu. Nimbah isya ya. Malam Rabu gitu. Malam Rabu Mbak Isya Ustaz Abdurrahman itu pengguruan ulun waktu di pondok, orangnya hafal Quran, qiraah sab'ah, suara bagus, juri MTQ, alimnya luar biasa, bahasa Inggris harat, bahasa Arab harat, bisi pondok serajul budak di mata, luar biasa orangnya, alimnya itu, tapi tawaduknya luar biasa. Mun sampat yang hidupnya ini paling kadang sekali barang jadi murid sini berduduk. Jadi di akhirat kena siapa nang muridnya Ustaz Abdurrahman barang dia umpat berapa kali susah sekali ya sasatan ya. Itu gara-gara sasat saja itu pokoknya laki parak aja di sini dari rumah guru himne ini paling kada sampai setengah jam kalau ya kada sampai setengah jam di masjid sebelah kanan jalan. Usahakan itu luar biasa sih jin itu. Pokoknya ulun lah di pelai hari ini selalu ulun himbau paling kada ibaratnya kita ini ada kaitan lawan pemburuan Tuhan kita. Kita wahine kada bisi pemburuan Tuhan ang Tuhan benar habisan sudah. Terakhir kemarin guru kita guru Askani meninggal sudah sidin.
Wah ini nang dituhakan siapa? Nang dituhakan itu Guru Subki, Habib Alwi, Ustaz Abdul Rahman, Guru Pia, itu aja lagi. Nah, jadi kayak caranya dalam hidup kita ini, dari guru-guru besar kita ini kita datangi walaupun sebulan sekali, kita luangkan waktu untuk bermajelis taklim. Nah, jadi tulang kepala hari itu kadang bermainan terus ke angkringan misalnya, ke pasar, ke pantai, lewat ke Batakan, ke Takisong, macam-macam. Ada, tapi luangkan waktu gasan hadir di majelis-majelis taklim. Kejauhan mesete, amun handak parak di PTP lagi menemui ulun. Cuman biasa aja nih gurunya, kalau ulun nih biasa aja. Nah, bukan nang murid-murid aja daripada kadada bener ya. Nah, cuman kalau kita hendak nang utama datangi ke sini itu bareng sekali seumur hidup itu pesan ulun. Nah, jadi pada malam hari ini alhamdulillah benar kita masih diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala kita ini mengadakan maulid. Alhamdulillah benar. Ulun hitung-hitung jadwal ulun ini 4 lagi akan habis. 4 lagi. Hitung aja biar 500 aja semalam ayo biar percayalah guru namanya. Lama guru. Cuman doakan benar. Ulun ini hendak maulah TPA nih. Karena ulun ini di rumah ada membuka TPA pakai metode ummi. Jadi dalam waktu 9 bulan alhamdulillah muridnya ini kada disangka-sangka 85 orang yang daftar sudah. Sedangkan majelisnya ini halus. Jadi kada muat lagi sampai ke teras-teras rumah ulun. Nang biasanya jadi tempat ulun mutalaah sambil mengopi, wah ini kada kawan lagi. Agusur keburuan mana biar. Lalu apa? Lalu setelah ulun melihat nang kekain ini, hendak mutalaah ngalih benar, nang biasanya santai di teras sambil mengopi belajar mutalaah, wah ini kada kawan lagi karena diperkanakan. Maka dalam hati ulun minta lawan Allah Taala barokah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di bulan Maulid ini, ya Allah, ulun kabulkan ulun hendak maolah TPA nang ukuran 9 kali 10 sekira 6 ruangan sekira kada mahal ulun mutalaah di teras. Itu aja ulun minta. Adalah duitnya Ustaz, kada ada sarupiah habis duit ulun. Cuman yakin barakah dari Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ayat Allah dengan jelas in tansurullah yansurkum. Mun pian ini kalian ini menolong agama Allah, maka Allah akan tolong kalian. Alhamdulillah hanya seminggu ulun pengumuman ada lawas masuk dalam rekening. Ulun jinguk, Ustaz, masuk dalam rekening yang sudah ulun kirim. Ulun lihati nolnya banyak. Nah, nolnya banyak. Ini nolnya banyak ini luar biasa. Ulun cek mukanya nolnya ini 25 juta ulun dikirimin. Mantap benar ya. Mbak itu ada WA-nya pulang di belakangnya. Ustaz, amun 25 juta nih kayak habis, kurang parak habis, babar lawan ulun kirimi lagi. Dia kurang napa? Hanya sebulanan ini bercarian duit kada lawas. Sudah dapat sekitar 30 juta rupiah. Alhamdulillah. Nyaman banget. Kalau sabang modal hidup ini, urusan yakin lawan Allah Subhanahu wa taala. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kalau bermaulidan nangka ini. Kenapa gerang kita bermaulidan? Itu kada lain cuman satu aja sebagai bukti kita cinta lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita berpandil mengisahkan tentang cerita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu kada ada habisnya. Banyak yang sidin ajarkan. Mun Quran aja sequranan kita kada cukup umur untuk mempelajarinya. Makanya kita setiap tahun diadakan maulid biar tunggal gimitan. Kalau bahari yang bermaulidan itu sampai parak subuh hanya tuntung. Apa nang dibaca? Riwayat Nabi dari awal sampai akhir. Baca kitab bang. Cuman orang-orang wah ini kalau dibawakan kitab, dibacakan kitab ngantuk. Ini ngantuk sudah. Apalagi nang membaca kitab nang tunggal gimitan dijelaskan sudah kada cocok lagi dengan zamannya, maka wah ini diubah oleh guru-guru kita dengan memberikan tausiah tunggal gimitan.
Kalau kita pelajari Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, apa sih gunanya kita bermaulidan? Supaya tambah kenal dengan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Banyak orang di wadah kita nih akhir zaman ini mengeluh dalam hidupnya. Kenapa yang dikeluhkan? Ustaz, ulun ini banyak benar masalah. Ustaz, ulun ini kenapa hidup ulun rezekinya nang kene? Ustaz, ulun hendak berbini kada payu-payu juga. Macam-macam aja. Ada aja. Ustaz, ulun ini hendak lawan bebiniannya kada hendak. Ulun kada hendak lawan bebiniannya menyasah benar. Menjadi ulun ini kada suruh tetamu. Pembina ulun ini kawin jadinya. Ustaz, ulun begawi ke sana kemari mencari gawian, kada ada ngalih benar hidup ini. Jadi satu aja jawabannya, pian belajar dulu lawan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Insya Allah, kaina dalam hidup ini masalah itu akan habis. Kita lihat di perjalanan hidup Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Makanya sudah jelas tadi di syair tadi, penuh suka dan duka. Kadanya yang suka aja itu Rasulullah. Kita tilik ke belakang lagi Rasulullah Sidin umur berapa bulan dalam kandungan? 2 bulan lah dalam kandungan sudah meninggal abah, yatim sudah. Ulun tak boleh pian-pian di sini. Adakah nang meninggal sudah? Tetamu abahnya kalau tetamu aja 2 bulan dalam kandungan meninggal abah. Ayo pian jadi yatim. Ayo apa pian bayangkan bisi anak bebinian hanyar kawin masih betianan anom ternyata meninggal abahnya. Luar biasa kita melihat, maras kita melihat tuh. Ada lawas Sidin lahir itu ada lawas umur Sidin 6 tahun mama pulang meninggal. Umur 6 tahun kakanakan yang perlu mama meninggal tuh Nabi. Pian mama masih ada. Pian sampai ganal tetamu mama nyaman pian benar. Pada lawas Sidin 4 kali dia pulang, 4 kali nenek 2 tahun aja pulang, umur 8 tahun meninggal pulang kaitan. Pian sampai wah ini berapa kali dia diberi kait duit pun hari raya, tetamu aja lawan kait. Rasulullah tuh Sidin umur 8 tahun itu baik itu 4 paman pulang. Ayo pian pikirkan dari mama wadah kai dari kai 4 paman ada nyaman hidup nih 4 orang. Yang pikirkan kayak apa Rasulullah perjuangannya lagi halus Sidin itu. Amun kita wah ini seburuk-buruknya yang penting di rumah seorang ada mama ada abah itu untung sudah hidup. Harus mengeluh nang macam-macam. Sedangkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pun Allah uji dengan seperti itu. Adakah pian nang bahari umur 8 tahun sudah mengingu kambing, rasakan ada diirit kambing bener. Balik mau unjun di sini di bendungan ini. Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam umur 8 tahun sudah begawi Sidin. Kenapa? Karena Sidin itu sadar diri. Kenapa? 4 lawan paman Sidin Abu Thalib, nang anaknya banyak, ekonominya agak kurang. Jadi Sidin itu mengerti anaknya cerdas dan halus sudah. Apa yang Sidin gawi? Membantui paman Sidin mengambil upah menggembala kambing atau domba. Luar biasa, umur 8 tahun yang bayangkan mencari duit sudah. Kekanakan kita umur 8 tahun balugu di tengah jalan dia pulang. Oleh badan itu duduklah. Nabi itu bahari ada tetamu sahabatnya dudukkan di pinggir jalan. Ditagur lawan Nabi, "Mbak, apa pian di sini?" Kayaknya paling kadang apa kalau berdiri di pinggir jalan itu mahaul orang, memandirakan orang itu aja. Bebini yang lalu dicangangi sampai hilangan, gawian di pinggir jalan itu. Ini hari bulan puasa biasanya ngabuburit murid di ngabu-ngabu. Apa? Bulan puasa itu jaga mata, jaga diri. Ini kadang mau hendak buka puasa ke pinggiran, di pinggir jalan, Pak. Buang-buang waktu aja, baik baca Quran, ternyata hatam. Kecuali di pinggir jalan bawa Quran, ayo baca situ. Mukaddam di pinggir jalan bawa sawit situ. Apa itu? Beri contoh lawan yang lain. Orang berjiran kendaraan, mun supra berataan, mun ninja berataan. Uji cer itu bewian. Umur 8 tahun Rasulullah. Mun kekanakan kita baru ada. Berlubungin di tengah jalan, ada orang lalu menceleng mata, nang lalu diserabas salah jadinya.
hendak ranjah nyuruh meranjah tapi mata mencelengan takutan benar serba salah ada diranjah ya jalan diranjah mulahwal jalan haram hukumnya mahal orang di jalan itu apalagi nang ngebut-ngebutan di muka parak jalan PTP ayo pun ada di sini mudahan ada anak-anak dia jadi hati anak sore kok kemana kenapa Ustaz terjadi pian tahu bolornya setiap malam Sabtu itu biasanya majelis di tebing 1, di tebing 2, di tebing 3 kadang-kadang kalau tebing 1, tebing 2 pasti lewat sini itu luar biasa hendak lewat tuh takutan karena apa? Nang ngebut-ngebut kadang ngaruan itu haram hukumnya mahal jalan orang haram mengatakan gitu pinanya ada kamu di sini nenek jangan lagi ada usah gitu pokoknya biar kalau melihat ada mobil ungu ke pinggir berarti Ustadz itu mobil ungu kayaknya satu-satunya S10 di tanah laut nih pokoknya kalau S10 ungu warna janda ya pas benarnya itu Ustadz itu ungu itu kan warna janda jadi Ustadz hati-hati jangan tapi dihalang-halangi kalau ketulahan kabul dah Ustadz nih bilang luar biasa kekanakan kita ini ngebut kadang ngaruan menhendak ngebut khusus ada tempatnya itu di Mandalika sana ayo nak sampai patah kebetis kedua jangan sampai anak-anak kita nih mau orang banyak jadi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu jangan pian kira nyaman aja jadi ketika dipikir-pikir hidup kita ini ternyata nyaman sudah umur 8 tahun yuk yang bayangkan si jin itu mencari nafkah gasan hidup membantu paman si jin membubuhan kekanakan kita 8 tahun masih main kalekir paling banyak mengunjun aja gawian umpat abah di belakang mamainan aja Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam umur 12 tahun. Jadi kita per umur aja udah menjelaskan supaya dia itu agak bisa mengambil kesimpulan kayak apa sih jin itu. Artinya apa? Kita ini kalau bisi anak dari halus dididik kayak pacarnya supaya tahu dalam hidup ini mencari duit itu ngali. Diberi tanggung jawab anak tuh dari halus. Tukarakan ayam sepasang anak tuh kalau umur 8 tahun. Suruh maumpani, bayangkan aja pian 8 tahun maingu ayam sepasang sampai SMA bisa hibak ayamnya itu mentari dijual abahnya ini abahnya nang tukang jual biasanya tangkap jual bukan baras habis ini lulus SMA lumbus jual ayamnya jadi gitu diberikan tanggung jawab lawan anak kita ini dijelaskan bahwasanya mencari duit itu ngalih makanya jangan boros jangan bahapal berpinta-pinta lawan duitan anu-anu nenek asal berucap saja hendak HP mah laptop mah kendaraan mah bebini mah nyamannya asal nyambat aja kaina biar jadi kuitan tahu tuh rasa mun kita ini mengalihi kuitan maka kayaknya pasti dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala karena dosa durhaka lawan kuitan itu kalau usah menunggui mati sudah dibalas oleh Allah taala waktu hidup ini luar biasa. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam umur 12 tahun sudah sidin dilajari berjualan. Ada tanggung sidin tulaknya ke Syria ke Suriah sana tulak. Luar negeri tulaknya perjalanan beontak kadang sebulan luar biasa jauh sidin ke Palestina berjualan ke Yaman sampai umur sidin 17 tahun sidin itu membawakan dagangan Siti Khadijah luar biasa berdagang sudah umur 12 tahun makanya gawian yang paling abdol itu berdagang cuman syaratnya jangan culas. Kebanyakan kita ini kalau berdagang iya nang ngeramput. Ini berapa harganya anu Bu? Ini harganya 20.000. Ditawar 15 lah Pak. Pada sampai modal kan ngeramput sudah pada modalnya 5.000 aja. Dihitungnya minyaknya berapa, sewa tokonya, mun kayak itu kisahnya udah habisnya. Jadi jujur aja Rasulullah SAW itu berjualan sidin itu adil orangnya berjualan sidin itu kalau berjualan misal bertakar-takar tuh dilalabihi
kadang pas berlebih sidin itu. Misalnya berjualan kayak nang kelengking gini, sekilo sudah cukup, sekilo ambil seganggam lebih. Sistemnya tuh kayak gitu. Sistem jual-jual Nabi luar biasa. Sidin berjualan umur 12 tahun sampai umur 17 tahun. Ke sana kemari Sidin berjualan, jadi saudagar luar biasa, sukses Sidin. Karena apa? Jujurnya luar biasa. Jujur apa adanya. Ada istilah penyelewengan, ada istilah tipu menipu dalam usaha Sidin itu. Makanya itu jadi pembelajaran kita. Kalau kita berusaha, jangan sampai berculas-culas. Kalau kita berusaha, jangan sampai bercurang-curang, apalagi masalah timbangan. Wailul lil mutaffifin alladzina idza talu 'alan nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Celaka, neraka wail bagi si mutaffifin. Mutaffifin itu napa? Mun inya bertukar timbangan hendak dilabihi, amun inya berjual timbangannya dikurangi. Luar biasa itu. Jadi hati-hati dalam hidup kita nih. Bujur jualan ini gawian yang bagus, pintu rezeki itu lagi. Ibarat pintu rezeki itu ada 10, itu 8 sampai 9 datang dari berjualan. Makanya kan kalau anak sugih itu jual beli gawiannya. Mun PNS saja kurang lebih habis saja juga. Ada cukup ya. Senukar baras, nukar ini. Nang mengolah kita sugih itu berjualan. Nang nyata berjualan makanan. Nang kayak di sini nih. Kita ini dua, kalau uang makannya rancak benar ulun di sini nih. Ulunnya rancak bener canang kelanggar ini nah, andak sembahyang di sini. Mun ada acara rancak ulun rancak di rumah makan Padlan lawan tepian danau. Itu kalau di sini ngarannya. Rancak benar untuk hitungan di sini dan alhamdulillah apabila ulun makan di sini harus bayar. Sampai loh ini harus bayar alhamdulillah. Gratis terus ada aja yang membayarkan. Mantap benar ya. Mun ada amalannya kayak itu tuh diambil nih. Ulun rancak yang kepala hari lah. Kepala hari misalnya makan bakso, makan mie ayam, hendak dibayari sudah saja. Siapa membayari? Itu tadi orangnya hilang dah orangnya. Jangan tahu membungkus 10 itu loh deh. Jangan tahu dibayarkan membungkus 10 puting jadi. Rancak ulun lalu lalang di sini nih, mulai jalannya nang takutan. Ulun dari kalau bubuhan bebinian ke sini ada nang kada wani naik ke gunungan itu. Maatarakan kendaraannya, orangnya berjalan. Wah ini jalannya alhamdulillah nyaman. Berapa kali ulun di sini rancak berencana kelanggar ini hendak sembahyang di sini, cuman di sana itu ada langgar yang halus itu rancak ulun sembahyang di situ tuh. Ke situ rancak, ke sini rancak, alhamdulillah gratis, barokah ilmu luar biasa. Baju jualan itu umur 12 tahun itu kita ambil. Jadi kayak apa caranya kita mengumpulkan harta dalam hidup ini supaya hendak banyak, rezeki banyak, lakas sugih. Itu gawiannya berjualan mengumpati Rasulullah SAW. Caranya diumpati, dilihati kayak apa sih itu berjualan. Belajar dulu hanya berjualan. Mungkin kada percaya takutnya guru hipmi si itu jualan luar biasa. Pulang di rumah berjualan juga sama. Ramit yang berjualan ini. Asal jangan meramput aja. Cuman kebanyakan kita kalau berjualan banyak karamputnya. Makanya ada lawas gulung tikar. Nyata ya gulung tikar sore sudah. Tutup sudah. Luar biasa. Umur Sidin 25 tahun, Sidin menikah lawan Siti Khadijah. Bubahan dia kalau sudah umur 25 tahun, nang lalakian ini sadang dah berpikir, mencari dalam hidup ini mana pasangan nang pas, jangan asal bungas saja. Tungkahul mar'ah li arba. Binian itu dikawini, dinikahi itu 4 cirinya. Yang pertama apa? Li jamaliha, karena bungasnya. Atau bisa juga riwayat yang lain, lima liha, lihasabiha, li jamaliha, li diniha. Jadi kalau hendak mencari bebinian, mencari pasangan dalam hidup ini, yang pertama kali dilihat bisa dari segi hartanya, bisa dari segi nasabnya, bagus kada orangnya ini. Bujur bungas lihati, cangang dulu, datangi rumahnya di mana, cari informasi. Ini orangnya baik atau kada, keluarganya baik-baik atau kada.
Maka nyaman kena hidup kita nih. Jangan asal aja. Di mana pian dapatnya nih? Di Facebook. Nah, dapat di Facebook warna. Gasan anak yuk. Kita nih kawin kada sembarangan. Kita nih kawin gasan mencetak durian kita. Maka cetakannya tuh harus bagus. Kalau cetakannya bagus, insya Allah anaknya itu bagus juga. Siti Khadijah itu ya, Sidin itu wanita luar biasa. Banyak nang mendatangi Sidin, hendak kawin lawan Sidin. Sidin tolak, Sidin tolak, Sidin tolak. Tapi ketika Sidin melihat Muhammadun Sallallahu Alaihi Wasallam, langsung Sidin nang berpada hendak lawan Nabi. Jadi kenapa apa jadi babinya tuh hendak lawan lelakian, kalau memang cocok. Bina ilmu agamanya tinggi, bawa mobil, ayo terima aja langsung udah meter. Bawa mobil bang ya, kalau ini ada biasanya nang datang bawa mobil nih lelakian misalnya, dia nih jadi nang Tuhannya harus memikirkan juga. Kayak apa laki nih, apalagi bebinian anak, kalau nang datang sugih luar biasa, biar tetapi penyembah ya tuh langsung diterima. Ayo lah kasih babila, jujurannya 100, biar 100 juta. Cuman nang datang besar tidak orangnya, perusahaan orangnya. Cuman bang rupiah. Ditakuni pian orang mana, orang perihari. Pian dari mana lulusan pesantren. Apa gawian, baca doa selamat ditawin halak. Maras banget nenek, baca doa selamat ditawin halak. Ulun bahari dihina orang kayak itu. Ulun di kampung bahari di Puntik Marabahan sana, ulun lahir di sana di Puntik itu. Hendak dari masuk pesantren itu, mak tahun pertama itu bertubi-tubi dihina orang. Apa itu jar sekolah pesantren, orang tuh sekolah SMA, sekolah nang negeri supaya apa? Kayaknya jadi orang. Ini tuh lihat anaknya itu tuh, si itu nah sekolah pesantren paling udah namanya batul, ingat benar sampai ini. Itu lulus pesantren paling jadi tukang baca doa, duduk di samping halak, dasar kabur doa sini. Luar biasa. Wah ini tukang baca doa di samping halak. Cuman mbak amplop, nih itu sadar sendiri itu. Mana boleh pisangmu ini, biar luar biasa. Di rumah tuh biar rumah barokah luar biasa barokah. Wah ini apa? Anak Sidin nang mendoakan ulun itu, kawan ulun seorang imbayan ulun lulus SMP ke Pondok Al-Falah, inya anaknya disekolahkan ke negeri dengan harapan apa? Jadi orang. Wah ini apa? Ada jadi napa-napa. Kenapa? Karena meninggal sudah. Meninggal anaknya luar biasa. Kawan ulun itu meninggal ulun nang menataki bajunya, menataki selawarnya waktu meninggal itu kecelakaan Sidin siap. Abah ulun nang memandii, ulun nang membantui manui kain kapan, abah ulun pemandian di Puntik itu. Luar biasa, padahal menyambetnya luar biasa. Mon kita ini kadang-kadang jadi kuitan tuh terlalu pandang melawan hartanya. Ada kakanakan kurisaan pinana gawian kadada, ikam pian gawian apa pian gawian? Dede Bapak apa kena mau makan? Ulun serahkan kepada Allah semata. Itu luar biasa daripada diterima atau kayak ini seharusnya. Insya Allah kena ada ajar sih. Ulun ampun maaf, ulun ini kawin belum lulus kuliah. Jangan kau takon gawian pian. Kuliah aja belum tuntung. Datang ulun ke mulai hari ini menghadap itu ulun nih. Apa ujar Sidin? Ayo sudah cocok bagus ya. Karena apa? Ini lulus pondok, ini kuliahnya di sini sudah ya. Wah ini bisa ada gawian juga. Wah ini tapi nampak ada sawat habis baras di rumah. Kenapa? Karena kuitan dulu di Puntik bawa rumah. Setiap mulai ke Puntik bawa sekarung, kena para habis ke Puntik pulang modus itu bapak ke Puntik menghilangi kuitan, menghilangi kuitan. Nang dibawa apa? Nang dibawa wara dari mulai hari ini peting, nang dibawa jaring, pisang nang dibawa, bumbili, ubi jalan itu nang dibawa, paling jauh nang Teganar semangka itu nang dibawa. Ke mulai hari mesti di badan kemana? Menghilangi kuitan, karena menghilangi kuitan ini adalah kewajiban ujar. Padahal modus, kenapa? Baras parak habis. Datang ke Puntik bawa sekarung, kita mau habis. Tapi luar biasa biar barokah ilmu itu luar biasa ulun rasakan.
bujur kada jadi napa-napa, cuman rezeki itu mantap benar rasakan. Mun pian kada percaya ayuha pian bisi anak dua misalnya, nang satu sekolahkan hak umum harus kenalkan ke agama, nang sebutingnya di agama aja lihati hidupnya kena siapa nang ketujuh ke rumah pasti nang dari pesantren tadi. Kenapa? Karena habis baras tadi. Habis baras wadah kuitahan terus. Kenapa kesini? Anu mah aja anak garingan, tapi barokah dia orang sekolah pesantren, barokah banget. Jangan takutan anak sekolah pesantren itu kada jadi napa-napa. Ada wah ini orang yang bisi ilmu itu kurang awaknya. Ulun nih tiap malam majelis keliling, seminggu itu 15 majelis, seminggu 7 hari majelisnya 15, sebulanan full. Kadang sehari 2, kadang sehari 3. Kalau bulan maulid ini hantuk-hantuk, malam ini aja 2, malam minggu minta beberapa orang sudah kada kawak jalur. Mohon maaf benar, tahun kena aja pulang jalur. Bergantian kita, awak nih kada cukup ya, kada cukup. Belum nang disuruh menalkin, menang covid semalam dia ulun jam 2 malam tuh di telepon, tok assalamualaikum Ustaz, jam 2 malam. Ada apa ujar ulun? Awak kafian menalkin akan kuitan ulun. Jam berapa? Nipang semat lagi jam 3. Oh mah mantap banget. Guru ini bisa ada subatnya menalkin jam 3. Ulun didatangi ke rumah. Nangaran penyuluh sebagai tugas negara. Begawi di Kemenak, ayu wae tengah malam. Pertanyaan ulun satu, apa di mana? Di kuburan muslimin. Banyaklah orangnya jalur, banyak. Aman banyak, ayo jalur. Mun sorangan biar ada jalur. Orangnya kena covid, kada menghakunnya, tulak menyembahyangkan bakotak masih dalam kotak dibungkus plastik di atas keranda, di atas apa keretanya itu langsung sembahyang di situ. Allah Akbar, menalkin boleh cair. Tengah malam siapa? Menalkin siapa dah? Bagaimana melajari idajaka malakanil wakalani wasahalalaki marabbuki beginian ayatnya nih. Allahu Rabbi. Bukan itu aja. Wa mana nabiyuki Muhammadun Nabi. Ini mana aja melajari kayak itu. Pahamkah? Adakah? Terserah si mayat itu. Ada urusan nurun, yang penting urun bahal Fatihah, doa, air. Urusan alengan. Belum kena nang doa selamat, belum kena nang sembahyang hajat, apalagi ada tetangga meninggal. Itu bahagia nyata. 3 hari, 7 hari, makanya orang tak 7 memadakan bid'ah itu. Cager parah itu. Cager parah bener. 3 hari andian, menuju hari, 14 hari, menyalawi hari, 100 hari, 40 hari, 100 hari. Setiap tahun mau ditakuni Ustaz hukumnya apa ini? Bagus. Untung dia bagusnya tadi bagus. Kepada kada bagus, sampai diundang. Tuh biar, makanya jangan takutan menyekolahkan anak nenek. Pokoknya paham di agama ini pian meninggal tinggalkan meninggal aja kuitan. Misalnya laki bini meninggal, anak paham agama, apalagi hafal Al-Quran, paham tafsir, baca kitab kawa, hafal hadis banyak. Sidin nih, pian bunga saja pulang, suara bagus, maaf ya, berabut kebinian, pada hijau. Kawaja tuh kebini 4. Ayo biar hamok ibu. Sekong kita habis ya kalau bu, nang ada jadi negara tapi diurusi. Jadi itu, jadi aman biar paham di agama ini. Pokoknya udah sudah buktikan. Cuman bebannya banyak luar biasa. Kenapa? Karena kita ini kalau nambah ilmu harus siap kesana kemari. Jam berapakah dikatuk ke rumah Ustadz? Jadi rumahnya itu jam 2 ulun biasanya. Kalau sudah mbah juhur itu wajib guring. Kenapa? Karena imbah asar tulak majelis. Wajib guring. Ini ngaran tamu kada tahu kisah. Tok assalamualaikum jam 2 hanya temimpi. Hanya temimpi. Plak ya, Ustaz. Nang datang bebinian pumas dia pulang. Dan kalau suara bebinian, Assalamualaikum. Ya, gawe ke bini kayak tuh kawan pian datang yang lain. Wah, keluar bini. Ada apa bu? Ustaznya ada lah. Oh maaf ya.
sok bini itu, kenapa? Biar nang dicari. Oh jangan, dia penuh anu juga bini ustaz dan dia mendadak kuat datang ada apa omong kisah laki ulunan, ding sanak lain. Tapi bisa. Kenapa tadi dia kesini bu? Ulun minta banyu yang mana aja dulu nih? Minta banyu aja. Ustaz nih banyu aja ayo. Padahal ya, apa dan dibaca Fatihah benar ya? Ayo minta banyu Ustaz gasan apa? Laki ulun. Kenapa laki pian? Laki ulun ini Ustaz Eder bilang berokok sambung puting. Sambung puting. Ada sing habisan. Sambung berai makanya umat ini macam ini malu binian lain. Ulun doakan saja minta banyu gasan laki ulun mudahan kena minum ni ambil. Dia luar biasa. Kayaknya pada lawas datang pulang mas tok assalamualaikum Ustaz ada apa? Kayak apa Ustaz nih? Ulun minta amalan apa aja ulun? Supaya lunas hutang. Sini jalur duduk kita imbai. Kenapa? Kita nangis di imbai. Kenapa tadi Ustaz? Aku bikin hutang banyak. Jadi itulah menjadi ustadznya. Cuman jangan takutan dia. Karena wah ini akhir zaman ini dia Islam itu janji dari Allah itu sudah Islam ini pernah jaya, kemudian kena akan runtuh, tapi kena akan jaya lagi. Artinya apa? Artinya kita siapkan generasi kita ini supaya lebih baik. Caranya kayak apa? Maumpati kayak para Rasulullah itu betata hidup. Artinya umur 8 tahun anak kita tuh sudah disiapkan mentalnya. Umur 12 tahun yang mental lajarinya berusaha apapun itu. Nang sekira kadang mengganggu pendidikannya. Apabila di pesantren beri pemahaman setidaknya bahwasanya kainan itu kalau mencari harta itu nang halal, nang bujur-bujur usahanya. Jadi berdagang dan macam-macamnya. Sampai umur 25. Tapi apa yang dilakukan Nabi ketika Sidin sudah umur 35 ke atas menuju 40, Sidin diangkat menjadi Nabi, apalagi di umur 40 ampih Sidin. Padahal kalau Sidin berjualan banyak hubungan luar biasa. Tapi apa yang digawe Sidin? Ada. Umur 35 tahun Sidin rancak sudah di Gua Hira Sidin. Nah, Sidin untuk merenung. Di sini artinya apa? Ini memberikan pelajaran gasan kita. Kalau umur kita ini sudah 35 menuju 40, banyak-banyak menyendiri, banyak-banyak ingat lawan Allah Subhanahu wa taala. Mungkin kita ini kan kada umur 35, 40, ya ini Pak mau unjun tak terus. Bilang harinya unjun, mau bisukan mau unjun, sore mau unjun. Ada apa Ustaz? Kalau boleh kamu unjun, boleh aja, kada masalah. Cuman kalau umur kita sudah 35 menuju 40, nih itu sesuai dengan arahan dari kehidupan Nabi. Sidin itu banyak menyendiri, memikirkan kehidupan Sidin yang kayak apa kena ke depannya, risau dengan umat, nang kayak apa keadaannya. Makanya dalam surah Al-Ahqaf itu ayat yang ke-15 dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Biar buka surah Al-Ahqaf ayat 15. Di situ Allah Subhanahu wa taala menjelaskan kepada kita supaya kita ini kayak apa dalam hidup menuju umur sudah 40 tahun. Orang Mina kalau sudah umur 40 tahun dijelaskan di situ satu yang harus lakukan, berdoa kepada Allah. Qala Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya. Itu satu yang harus digawi kalau orang itu sudah umur menuju 40 sampai ke umur 40. Apa yang digawi? Satu, banyak-banyak Rabbi auzi'ni, ya Allah berikan hidayah ulun. Minta hidayah. Minta hidayah apa? Hidayahnya an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya, bahwasanya beri petunjuk ulun ini, mudahan ulun ini nang sudah umur 40 ini kawa mensyukuri nikmat nang telah pian berikan. Wa 'ala walidayya, juga kawa mensyukuri nikmat yang telah kau berikan kepada kuitan kami. Jadi kayak itu, kepada kuitanku nang berdua.
Jadi kalau sudah umur 40 tahun tuh banyak-banyak penduduk berpikir aja syukuri itu sudah ada, harus lebih hikmat lagi. Sudah 40 itu sudah kita 40 itu tuh sudah parah benar. Jadi siapkan, nang belum rajin sembahyang, rajini lagi sembahyang. Nang belum sembahyang 5 waktu, nang asalnya maghrib aja tambahi isya. Nang asalnya maghrib lawan isya aja tambahi zuhur. Barang aja 3 waktu dulu. Ayo terus tingkatkan terus sampai kena kawa 5 waktu tunggal gimitan. Mun kawa bagus ke 5 waktu langsung. Syukuri, karena apa? Kebanyakan orang itu kalau umur 40 tahun itu makin itu cinta lawan dunia. Ujar Ibnu Abbas nama ujar Sidin mengomentari ayat ini, biasanya orang nampinya itu umurnya 40 tahun tapi kebaikannya pada mengalahkan kejahatannya, keburukannya, maka biasanya mati dalam keadaan buruk dan jahat. Umur 40 tahun tuh lihat ya umur 40 nih bepat Allah Ta'ala ada umur 40 nih tahu bersyukur kada hidupnya. Lihati KTP pian berapa umur 40, dilihati masih banyak mengunjung kah, jadwal mengunjung, jadwal majelis kah, masih jadwal permainan kah, masih jadwal ibadah kah. Ampun pian umur 40 tahun masih asik di dunia ini, lupa dengan Allah, jauh lawan Allah Ta'ala, ulir berparpar lawan Allah, itu biasanya mati dalam keadaan su'ul khatimah, nang keadaannya jauh lawan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Naudzubillah min dzalik. Menurut saya coba ya, menakun ya kalau luar biasa. Itu serius nih bujur di ayat Quran nih, Al-Ahqaf ayat 15 biar buka kena di rumah. Nang kedua apa nang digawi orang yang sudah hampir 40 tahun nang digawi Nabi nih. Diajarkan Nabi kepada kita lihat umur Nabi sudah 35, 40 sejin sudah khusus sejin itu. Apa itu nang kedua? Selain bersyukur atas nikmat yang diberikan Allah kepada inya dan kepada kuitannya, maka inya itu wa an a'mala salihan tardah, minta lawan Allah agar ditolong diberikan hidayah kawa amal saleh yang diridai oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jangan orang yang minta nang ini, ya Allah umur lu sudah 40 tolong ya kan, belum dikawal parah lawan pian jarang nang itu. Menang iyan apa? Ya Allah umur lu 40 sudah bermobil balung, ya Allah. Bini hanya seekor, mantap itu aja yang dicari. Harta terus sudah habisnya. Padahal harta itu orang nang mati itu 3 nang mengiringi, 2 boleh, 1 bertahan. Apa yang mengiringi? 1 keluarga boleh biar bunga senang kayak apa aja boleh, anak boleh, kawan maginnya. Nang kedua apa? Harta itu sebagus apapun, rumah tinggal, rumah nang pian berjimat mencari siang malam tuh cagar ditinggal. Duit ibu-ibu amas pian nang di rumah itu cagar ditinggal. Beratan ditinggal, baju pian sing banyak kan di lemari ini tinggal beratan. Kerudung bilang hibok kerudung ini kan. Biniannya kan dasar kayak itu sudah kayasinan baju lain, pemaulitan baju lain warnanya sesuai kerudung aja merah mungkin hijau enggak biru. Cuman lakinya marah, lakinya lihat ini, lakinya itu pengantin itu juga bajunya. Kuburan itu juga, manalkin itu juga, itu guru sih bajunya itu aja lakian itu kan, lihat ini buat nafsi ini, kayak itu jadinya, udah ada ganti tahun kayaknya, amin, luar biasa, nyaman bujur nggak kayak ini, nyaman pinang dulu, jangan pokoknya kayaknya ceramahnya lu jangan berganti baju ini, jadi nanggur, jadi itu. Nah dipikirkan orang umur 40 tahun itu wa an a'mal salihan tardah. Ya Allah ulun minta lawan pian tolong yang akan beri petunjuk ulun sekira ulun kau beramal yang baik nang pian ketujui umur 40 itu. Nang ketiga apalagi nang digawi orang yang sudah umur menuju 40 dan umur 40 ini. Apa nang inya gawi? Yaitu inya berdoa wa aslih li fi dzurriyyati, ya Allah berikan kepadaku kebaikan juga kebaikan kepada dzurriyyatku. Jadi apa? Orang yang sudah umur 40 kalau sudah bisi juriyat, pikirkan juriyatnya kayak apa sekira juriyat ini bagus, agamanya bagus, pada tinggal sembahyang 5 waktu, paham lawan agama,
dibawa ke majelis. Bini itu dibawa ke majelis. Amun ke pasar dibawa, ke pantai dibawa, ke saruan dibawa. Kenapa ke majelis kan dibawa? Padahal itu penting. Lelakian itu wajib sandang, pangan, papan, dan pendidikan. Mun sandang banyak lakian kawak membalik. Papan, rumah banyak orang yang membalik. Pangan banyak lakian yang sanggup memakani bininya. Tapi nang keampat ini biasanya nang luput sebagai lelakian. Padahal hukumnya wajib. Apa itu? Pendidikan. Amun kada kau mengajari seorang, bawa ke majelis taklim. Kawan anak-anaknya rana yang tiga nih. Jadi orang yang sudah umur 40 tahun, inya itu harus memikirkan juriatnya. Sepeninggalnya ini, seandainya aku nih meninggal dunia, anakku nih kena sembahyang kada, biniku nih sembahyang kada, paham kada lawan agama, bisa kada ngaji Al-Quran. Luar biasa di mulai hari ini. Mon pian kada percaya, datangi aja sekolahan-sekolahan itu, julungi Al-Quran, suruh dia mengaji. Kamu ulun bahari ada mahonor mengajar di SMP itu sejak tahun 2014. Setiap ada murid baru nang masuk, dari 100 murid nang masuk itu ulun tes mengaji paling sekitar 10 sampai 20 murid aja yang bisa mengaji. Sisanya lagu sakak sebenarnya. Asal aja. Umat Maras itu tahun 2014 dari apalagi nang wah ini. Makanya di rumah tuh ngolah TPA ya. Ustaz, dia kenapa kadang mengolah pesantren? Jurun kejauhan itu pesantren, banyak juga pesantren yang lain. Ustaz, kenapa dia kadang mengolah rumah tahfiz? Wah, itu berat, banyak aja sudah yang lain. Pada guru pia ada aja sudah, pada guru bogi ada aja sudah. Bahkan dia kenapa nang dia olah? Nang ulun olah di TPA aja karena di luar biasa melajari ngaji. Anak yatim gratis, sudah ulun itu. Kalau ada anak yatim di sini, anak ngaji pada ulun gratis, datanginya pakai metode ummi. Pakai metode ummi itu lebih cepat, lebih tepat ngajinya. Ini metode ini banyak di mulai hari ini, ada tilawati, ada ummi, macam-macam ya. Ada iqra. Metodenya ada salah, cuman cara mengajarnya kadang-kadang kita nggak ada pas. Nah, jadi itu anak yatim gratis, piatu gratis, anak mu'alaf gratis, pada ulun tuh. Nang kada mampu seapa pun kau mampu bayar. Nang sugih kesarah ya anak bayar seapa lebih pada nang ada silahkan. Luar biasa. Berapa sebulan ada yang Ustaz ngaji di TPA tuh 75.000 aja sebulan. Kadang ada nang bayar 150 sebulan. Luar biasa. Jadi itu nang menutupi anak yatim, anak piatu. Jauh pang di sini mulai hari pada ulun kesian kejauhan. Nah, itu tuh. Nang keempat terakhir apa yang dilakukan oleh orang yang sudah umur 40, kita mengambil pelajaran dari perjalanan hidup Nabi. Nang sidin ketika umur 40 itu turun wahyu dan sidin fokus ke agama, kadang memikirkan gawian yang lain-lain lagi. Apa doanya yang terakhir? Inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Itu terakhir tuh. Jadi apa? Orang yang sudah umur 40 tahun banyak-banyak bertaubat. Ini itu betul ilaika, ya Allah bertaubat tahun dia. Dan yang terakhir wa inni minal muslimin, lebih tekankan lagi, buktikan dalam hidup ini kalau kita ini pantas disebut orang muslim. Sembahyang, majelis taklim. Jadi orang yang baik, panderan harus baik, jangan mandirakan orang aja. Ini setiap duduk di pojokan mandirakan orang aja, sambil menyanyi iwak mandirakan orang, sambil memanggang mandirakan orang, sambil makan mandirakan orang terus. Habis amal kita. Banyak-banyak diam aja sudah. Sudah umur 40 ini banyak-banyak diam kecuali bepandir nang baik. Diam aja, atik tasbih jangan subhanallah, luar biasa gitu. Jadi gitu, sudah umur 40 tahun banyak-banyak bertaubat lawan Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu sudah umur 40 tahun sampai habis Nabi Muhammad SAW sidin itu fokus ke agama sehingga kita ini sampai wah ini nyaman sudah beragama. Rasulullah sudah berjuang. Sidin kada berjuang awak saja, sidin berjuang pakai harta sidin, habis harta sidin. Nah,
Sahabat-sahabat sidin Sayyidina Abu Bakar habis harta sidin. Kita sekarang menjadi umatnya ini tinggal melanjutkan perjuangan sidin. Kenapa garang kita bermaulidan? Kesimpulannya pada malam hari ini, kenapa garang kita bermaulidan? Supaya kita ini sadar kita ini satu umatnya Nabi Muhammad SAW. Dan yang kedua, kita ini kalau sudah sadar jadi umatnya Nabi, punya tugas yaitu melanjutkan perjuangan Rasulullah SAW menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala. Tergantung sesuai dengan kondisi pian apanya. Amun pian kawak bisi ilmu kayak guru-guru kita nih, yang di muka-muka nih guru-guru kita nih, ayo pian ceramah. Kalau pian kada bisa jual ceramah, kalau pian bisi duit, pakai duit pian. Konsumsinya, karena ceramah ini memang ada konsumsinya parai, lama aja. Tukarakan mikrofon, tukarakan kipas angin, itu nang berduit. Jadi masing-masing kada harus kita itu berceramah kada. Dan kebanyakan dari umat Nabi Muhammad kada merasa inya itu bisi tanggung jawab memperjuangkan perjuangan Rasulullah. Aku lain ustadz dan ada perjuangan ini kadanya ustadz aja berataan. Kalau ustadz aja mati ustadz. Ustadz sudah uyuh bepandir, sudah awaknya pun sawat duitnya keluar mati benar ustadznya. Makanya jangan ustadz aja yang diandalkan berataan nang tuha-tuha itu kumpul berataan. Ayo kita rembukan kayak apa caranya kita ini ada majelis taklim. Yo nang berataan nang tuha-tuha berikan contoh kepada nang anum-anum ini, nang tokoh-tokohnya duduk. Ayo kita hadir di majelis taklim berataan. Karena apa? Kalau sudah tokohnya mau duduk, biasanya nang lain tuh mau duduk. Nah, jadi kita tuh artinya kita tuh memberi contoh. Ada juga yang suaranya bagus, syair memaulid. Ada yang harap betapak di situ sampai kiamat. Ayo situ bapak tangan situ. Betapak. Nah, karena apa? Mun besair aja karena tapakan kurang sempurna. Mun tapakan aja karena sairnya, apaan dia? Jadi harus kita tuh menyesuaikan berataan. Jadi kayaknya sumpah di hadapan Rasulullah. Misalnya kita nih di padang mahsyar kita tetamu lawan Rasulullah di akhirat. Ikam bahari apa lawan agama pun ini. Ayo, apa jawaban kita? Menurut yang mana Ustaz? Ulun aja Rasulullah ulun majelis alim bahari. Boleh leng ulun, yuk awak ini ulun ikhlas. Walaupun dapat amplop kita ikhlas juga. Ikhlas juga ulun nih. Ikhlas lillahi ta'ala ulun kesana kemari. Kesana kemari ulun kesana kemari ulun bisa TPA di rumah gak baca Quran ulun mah kau pian bang ulun hartanya semalam menyumbang ulun nukar kelengkeng waktu maulidan ayo dua ada apa siapa ikan bapak pian bang bapak bahari di dunia lawan agama Allah nih lawan agama aku nih bapak lawan umatku nih bapak pian ujar Rasulullah. Apa jawaban kita? Ulun mau saja aja ulun bantu doa aja udah bahari doa terus. Ada orang bangun masjid bantu doa terus mendoa terus ayo tapi bagus juga bang cuman mendoa terus mana jadi masjid semen barang sesak seret barang pasir sebiji barang pakut dulung berarti ubay jangan menupadah jadi fitnah mana ini komak para banget dan paku sebuting jadi nanti di akhirat itu coba pikirkan pian seandainya kita di hadapan Rasulullah ditakuni sidin pian bari sepeninggal ulun apa pian itu pian gawi dan segasan agama Islam sopan kita mengkada ada jawabannya anu saja ulun haur apa mau unjun aja ulun bahiri bapak aja saja ayo begitu unjun pian apa ulun haur aja haur apa haur menyawit aja biar apa? Haur menoreh apa? Noreh luka ya Rasulullah kan luar biasa nih. Nah jadi buktikan dalam hidup ini supaya sadar ibu-ibu yang juga punya tugas. Kayak apa caranya taat lawan laki. Itu juga itu sayang lawan Nabi itu kayak itu. Bebinian ini nyaman, badan sudah bebinian ini banyak-banyak, jaga ibadah yang wajib-wajibnya aja. Ida salat al-mar'atu khamsaha. Binian nih paling aman nih. Shamat wa shamat syahroha wa hafizat farjaha wa ata'at zawjaha wa qila laha udkhulil jannata min ayyi abwabil jannah syi'ti.
Rawahu Ahmad. Jadi ujar Nabi Muhammad SAW, ada sabda Nabi, bebinian nenek kalau sudah sembahyang 5 waktu aja, nah wajibnya aja nih sembahyang 5 waktu aja, puasa aja, menjaga kemaluan, jangan sampai berzina, selain jangan berhubungan suami istri kecuali lawan lakinya, dijaga kemaluan. Terus yang keempat, taat lawan lakinya kecuali sesuatu 6 itu diharamkan oleh Allah. Selama itu boleh, selama itu tidak melanggar aturan syariat, jalankan. Maka apa kata Allah Ta'ala? Apa kata nanti ujar babinya nanti di akhirat? Tasarah pian hendak masuk surga nang mana aja. Saking nyamannya itu. Surga kan banyak enak pintunya, ada pintu rayaan, macam-macam ya. Jadi bebinian itu harus taat lawan lakinya, baik-baik berkeluarga, saling membantu, pikirkan anak sebagai generasi penerus kita. Kesimpulannya, pada kesempatan kita pada malam hari ini, mudah-mudahan kita setelah mengadakan maulid malam ini tambah cinta lawan Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan dikabulkan hajat berataan, mudah-mudahan diberikan anak soleh solehah, mudah-mudahan kita nang duduk di sini berataan lawan keluarga kita nang di rumah kayak duduk di surganya Allah bersama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu aja yang ulun sampaikan. Minta halal, minta ridho. Seandainya ada kesalahan, seandainya ada salah kata, seandainya ada sesuatu yang ulun sampaikan dari awal sampai akhir tadi kok kayaknya menyinggung ulun, si jini menyinggung ulun, ulun kada menyinggung pian, tapi tak pas bener ya. Itu aja. Nah, jadi berelaan benar. Akhir kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.